Oke, teman-teman semuanya, selamat pagi. Kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara membedakan jantan dan betina pada burung parkit. Oke, simak videonya ya. Baiklah teman-teman semuanya, mungkin di antara kalian nih masih banyak yang belum tahu gimana sih cara ngebedain jenis kelamin pada burung parkit. Oke, di sini kita akan ulas bagaimana cara membedakan jenis kelamin jantan dan betina pada burung parkit dari yang gampang sampai yang susah buat dikenali. Oke, di sini saya punya 4 burung parkit yang bakal kita bahas jenis kelaminnya. Nah, yang paling gampang buat ngebedain jantan dan betina pada burung parkit yaitu pada cere. Cere itu di bagian hidung ya, di bagian hidung burung parkit, di atas paruhnya. Nah, untuk yang burung parkit jantan, kalau yang dewasa itu cara ngebedainnya, yang jantan itu yang warna biru pada hidungnya, kayak yang burung parkit warna hijau itu. Nah, itu kan hidungnya warnanya biru ya, biru gelap. Itu jantan. Jantan dewasa tapi itu. Kalau buat yang umuran masih muda atau anakan, itu beda lagi warnanya. Karena itu yang warnanya biru gelap itu ciri yang pejantan yang udah dewasa. Kalau yang masih anakan warnanya beda lagi, bukan biru. Nanti kita ulas buat yang jantan yang masih umuran anakan. Nah, itu yang paling gampang ya, cara ngebedainnya. Yang warna hidungnya warna biru gelap itu jantan. Nah, di sini ada juga jantan yang warna kuning. Itu jantan ya, jantan dewasa juga. Tapi kenapa warna hidungnya nggak biru? Karena itu yang kuning itu salah satu mutasi warna. Itu warna kuning keturunan Lutino, masih keturunan Lutino, mata merah. Tapi itu matanya nggak full merah, retinanya aja yang merah. Jadi untuk yang burung parkit yang kasih warna matanya yang merah, khususnya mata burung parkit yang merah, itu warna hidungnya nggak berubah warna biru. Kalau yang buat parkit yang mutasi mata merah ya, maupun albino atau lutino, itu nggak berubah, tapi masih bisa dibedain. Cara ngebedainnya yaitu kalau yang jantan itu warna hidungnya dia warnanya merah muda. Nah, kayak yang albino itu yang warna putih, itu warna merah, itu betina. Nah, cara ngebedainnya kenapa itu betina, itu warna hidungnya dia agak kebiru-biruan, putihnya agak kebiru-biruan. Jadi kalau yang kuning itu dia pink warna hidungnya. Nah, kalau yang warnanya pink itu jantan. Dan satu lagi, gimana cara ngebedain jantan yang betina yang paling gampang dikenali itu, maupun yang mutasi atau warna dasar, itu dari kepala. Nah, kepala yang jantan itu bisa dilihat warna hijau sama yang kuning, itu kepala lebih besar dari yang warna biru sama yang putih. Nah, itu kepala jantan bisa dilihat beda. Dari kepala sampai leher itu dia gede kepalanya, bisa dibedain. Nah, jadi buat yang paling gampang ngebedain jantan sama betina, yang paling gampang dilihat itu dari ukuran kepala. Kepala jantan sama betina itu beda bentuknya, kayak yang warna hijau sama kuning itu jantan,
Jadi bisa dibedain antara yang biru sama putih. Itu kepalanya kecil, dari kepala sampai leher itu dia lebih ramping dibandingkan sama yang jantan kuning sama hijau. Itu kelihatan banget bedanya kan. Sama yang jantan itu dia agak punya sedikit jambul di bagian depan kepalanya, itu ada sedikit rambut panjang dia di atas hidungnya, itu atas cerenya dia itu agak punya sedikit jambul. Nah itu kalau yang punya itu dia jantan. Yang paling gampang kita lihat cara ngebedain. Kalau yang betina itu nggak ada. Nah oke, buat ngebedain jantan sama betina yang masih anakan. Nah di sini saya punya yang masih anakan umuran 4 bulan yang warna biru. Nah, gimana sih cara ngebedain yang masih anakan? Di sini kita bahas kalau yang masih anakan itu memang sebagian teman-teman pasti agak kesulitan. Karena kalau yang warnanya hidungnya masih anakan itu hampir sama semuanya, tapi masih bisa dibedain warna hidungnya. Yaitu kalau yang jantan dia warna hidungnya itu warnanya pink, merah muda warna hidungnya. Nah itu jantan yang masih anakan. Kalau yang warnanya agak kebiru-biruan hidungnya, nah itu betina. Kayak yang warna biru tadi itu kan warnanya agak kebiru-biruan, nah itu betina. Kita lihat warna hidungnya dia agak kebiru-biruan, nah ini betina. Ini umurannya sekitar 4 bulan. Kita lihat di sini kan gampang cara ngebedain, maupun yang mau warna mutasi atau yang warna dasar itu bisa dibedain buat teman-teman. Jadi jantan sama betina itu banyak perbedaannya yang bisa kita kenali. Nah, jadi teman-teman semua nggak perlu bingung lagi nih, gimana sih cara ngebedain burung parkit jantan sama yang betina, mau dari dewasa, anakan, atau yang mutasi warna kayak yang mata merah. Dari kepala pertama itu kelihatan banget, itu kepala jantan sama betina kelihatan banget perbedaannya. Dia beda. Kepala jantan itu lebih besar dari kepala sampai leher. Terus kalau yang jantan itu ada agak sedikit punya jambul dia di bagian depan kepalanya. Nah itu jantan. Jadi kelihatan banget bedanya dari jantan sama yang betina. Terus warna hidung, maupun yang mutasi maupun yang warna dasar, itu hidung masih tetap bisa dibedain dari yang mata merah sama yang biasa. Itu kalau yang jantan dia warnanya pink warna hidungnya. Kalau yang betina itu tetap ada kebiru-biruannya, walaupun birunya nggak terlalu jelas, masih identik ke warna putih dia. Oke, buat teman-teman yang pengen pelihara burung parkit, di sini saya sudah ulas gimana cara ngebedain jantan sama betinanya dari yang dewasa, anakan, maupun yang mutasi mata merah. Itu bisa dibedain. Teman-teman bisa bedain jantan sama betinanya. Tadi kita sudah ulas. Oke, jangan lupa like dan subscribe video dan channel ini. Share sebanyak-banyaknya ke teman-teman semua. Semoga video ini bermanfaat. Sukses terus buat teman-teman yang pengen pelihara atau ternakin burung parkit.
terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Oke, terima kasih.